best Chinese Cocos, Chinese. This place looks amazing. I know, right? I'm so hungry. Let's go in. Best Chinese Cocos Chinese. Cocos restaurant, Malabe. Malabe නගරය පුරාම චීන ආහාර වේලක් හරියටම තියෙන තැන තමයි කෝකෝස් restaurant. Wow, this all looks incredible. I know, right? Let's try the roast chicken. This chicken dish is amazing. And the fried rice is perfect. වෙන කිසිම තැනක නැති විදිහේ විශේෂත්වයක් කෝකෝස් රෙස්ටෝරන්ට් අප සතුයි. චීන ආහාර පිළිබඳ මනා දැනුමක් තිබෙන සූපවේදීන් පමණයි අපි This සේවයට looks යොදවා delicious. ගන්නේ. Everything looks so delicious. does. Let's start with the noodles. I want dumplings. Of course, darling. ඒ නිසා තමයි beautiful වසර family 15ක් තිස්සේ අපි චීන ආහාර සැපයීමේ ප්‍රමුඛයා විදිහට මාලබේ නගරය පුරා නමක් දිනාගෙන සිටින්නේ. වායු සමනය කරන ලද අපේ අවන්හල්, සුව පහසු ආසන, සුහදශීලී සේවය සමග හරිම චීන ආහාර වේලක් රස විඳින්න එන්න. කෝකෝස් රෙස්ටෝරන්ට්. කතා කරන්න ඔබගේ ඕනෑම ආහාර ඇනවුමක් සඳහා. 0 712 938 156 0 112 868 979යි. Cocos restaurant. Best Chinese Cocos Chinese.